chuak ṭhan si ahcun leidai tang ka hngilhnak in van ah ka thawh a si. Khi ni ah dawtu vialte hna mithmai ah lawmhnak thlam leng i thangṭhat hla le thawngṭha bia lawng thang seh ti ka duh. Hi lei ah ngaihchiatnak nih let cang si hmanhseh, ka khualtlawnnak lei in ka tinhmi vanram ka tlun ni a si. Dawtmi hna he hi vawlei in ṭhen lai ka ruah ah, sian a um lo thinlung a kuai aw khi ni phak lai. Sihmanhseh hi lei harsa nak vialte kaltak in vanram ah ka din lai ca hna ngamnak ka ngei. Khi ni ah dawtu vialte hna mithmai ah lawmhnak thlam leng i thangṭhat hla le thawngṭha bia lawng thang seh ti ka duh. Hi lei ah ngaihchiatnak nih let caan si hmanhseh, ka khualtlawnnak lei in ka tinhmi vanram ka tlun ni a si. Nikhat cu dong lo a ceu khua ṭha ka kal te lai. Khi hmun ah harnak le mitthli tlak um ti lai lo. Mithiang mi hna he kan sia pahrang hmai ah dir i dong lo thangṭhat hla sak ti ka hngahhlang hringhran. Khi ni ah dawtu vialte hna mithmai ah lawmhnak thlam leng i thangṭhat hla le thawngṭha bia lawng thang seh ti ka duh. Hi lei ah ngaihchiatnak nih let caan si hmanhseh, hi lei harnak kaltak in zungzal dinhmun ka phak ni a si. Zulhthlai ngai khuk ṭhi rual hoi hna he zalam phei hrawn ṭha len ṭi lio kha philh ni um lai lo kan chan chung mitthlam ah a rung cuang ṭhan tawn e. Len cim rih lo e kan ti kha kan sifah le kan har lung in maw ṭhahnem kawl in khua za kan vai e. te bang kan rawl caah Thennak kan zawn rung chuak ai mu. Kan chan tawi tuk e chan thar lai mi. Len cim loin maw nan liam ko lai. Ho he rung ṭawl ṭhan ko lai ne nu. Ṭhen siang lo maw zun ṭhing tuar a har. Kan ṭah thawng khuari bang ni le mitthli varuang bang a sur e. Chanthar Laimi kan nun chan ah hin ṭhancho lam tlai cang kan ti lio ah thinhniang par bang uai ni ahcun rothil sui le ngun chawhlawn hna nih kan ngaihchiat an hnem kho hrim rua lo. Kan ṭuan re zong thei ko hmanhsehlaw hlanlio lai hlum kan sining te kha kan chung tual hlung bik cem ko e. Nun sau chan pupa hna mithmai kha ngai ruang mang hlam caan kan phan e. Kan chan tawi tuk e chan thar lai mi. Len cim loin maw nan liam ko lai. Ho he rung ṭawl ṭhan kun lai ne nu. Ṭhen siang lo maw zun ṭhing tuar a har. Kan ṭah thawng khuari bang hnin le mitthli varuang bang a sur e. Kan ṭah thawng khuari bang hnin le mitthli varuang bang a sur e. Sile rami kha van ra pa ko hna seh law. Hi kan program chung lei ah kan van thok pah lai i program kan thok hlan ah tlawmpal te ka khat hnih te thil um tining van fianter ta ka duh. Tuchun hi funeral pawl ṭuanvo kan la tu hi hmun hnih ah service tuah ding an si caah nazi 12 le cheu bak cun khi ka lei ah chuak cang ding an si caah hin kanmah hi 12 ahcun ngol kan hau. Kan program ning tein 12 ah ngol kan hauh caah zaangfahnak tein caan a hmangtu ding vialte kha auh hau lo tein pakhat nih caan kan van hman i kan dongh lei ah khan cun rak rat cia thluahmah u law hlaremh nan si zongah huamsam i van i hngah i an ṭum hnu kai si loin khua hlaremh Khrihfabu hlaremh ti bantuk vialte hlaremh pawl zong kha nan rak i kai cia dih lai i minute pakhat te hmanh kha van i hngah hau lo ding tein caan hmangtu vialte nan rak chuahnak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Cucun a dang caan hmangtu ding vialte zong kha kanmah le caan te a khip khawh bak kan i zuam lai i si khawh chung te tu in tawifiang tu in kan chim duhmi te kha chim khawh le caan hman khawh cio kan i zuam hna le kan caan hi van sauh awk a ṭha mi dirhmun ah kan um lo i ti te kha pakhatnak bik ah Bawi Khrih min in nawl le pat ka van in duhmi hna si. Sile dihdonghnak hramthok thlacam kha si rak rak u law kan dawtmi kan pa kan pu a simi ka hmun ah kan ṭuan hawi zong a simi kan saya zong a simi Reverend Dr. Gordon Zaṭhio a dihdonghnak bik Pathian sin i thlahnak le ka hmun ah upat peknak le donghnak bik funeral program kan thok lai i tuni ah a rak ra khomi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Bulletin ning te hin caan hman khawh kan i zuam hna lai. Hika hmun ah caan hmangtu an min pawl le an Khrihfabu an ratnak pawl zong ka chim ti lai lo i bulletin nih ring ko usih law Cathiang ka rel lai ka rel dih tikah hramthok thlacam Reverend Ni Ceu Cinzah MCCC Khrihfabu in kan pastor pa nih thla kan campiak te lai. Tuni ah Cathiang rel ka duhmi cu Timote kuat hnih a ngan pali a hme paruk. Kei tu cu raithawinak biakṭheng cung an ka chiah caan a phan cang. Hi vawleicung nunnak hi ka chuahtak lai caan a phan cang. Tlik zuamnak ah khan ka tha a dih umnak in ka chuak cang. A dongh tiang khitkhet in ka tli cang. Zumhnak kha fek tein kaa tlaih zungzal. Atu cu teinak laksawng nih khan a ka hngah ko cang. Cu laksawng cu ka Bawipa dinnak bawi nih cu ni a ka pek laimi dinnak sui luchin cu a si. Keimah lawng cu a ka pekmi ka si lai lo. Amah a langh lainak dawtnak in a hngaktu vialte zong kha a pek ve hna lai. Thlacamnak caan si lai. Bawipa Pathian, nangmah rian ṭuannak ah thih tiang zumhawktlak in rian a ṭuanmi Reverend Dr. Gordon Zaṭhio a donghnak bik upat peknak le thlahnak program cu tinhning tein a thok khomi dirhmun ah na kan dirtermi kan hmuh tikah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa, hi vawlei ah hin ti he sa he khua sa rihmi kan si caah vawlei lei in kan ngaih a chia. Bawipa, na salpa Reverend Dr. Garden Zaṭhio nangmah thawngṭha chimnak ah hin a ṭhawn tuk rih caah hin kum kua kum hra hi cu a dam lo bu zongah hin rian ṭuan rih seh law ti hi kan saduhthah a si i nangmah zong nih cucu na duh bik lai tiah kan rak ruah. Sihmanhsehlaw Bawipa, minung kan khuakhannak le na khuakhannak hi aa khat tawn lo i tutan i Bawipa hi service vialte dirhmun kan van zoh tikah hin nangmah nih a ṭha bik tiah na rak ruah caah Bawipa program kan neihnak zawn ah kan nunnak ah rian na ṭuan ko ti kan hmuh i ngaihchiatnak chungah na ṭhatnak rel cawk lo um ko ti a thar in kan hmuh ṭhan caah hin kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, zeitik caan paoh ah kan caah ṭha bik tiah khuakhan zungzal tawn Pathian na si caah hin tonmi vialte cungah hin Amen tiah Bawipa hi ngaihchiatnak a rami vialte zong nih an nunnak ah Bawipa a thar in an van hmuh khawh ṭhannak cio dingin rian na ṭuan lai ti zong kan zumh cia caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa, tutan ah ka hin a thawk na dongh tiang nangmah na Thiang Thlarau umpi nakin lam zong na kan hruai lai ti zong kan zumh cia cang caah lunglawmhnak he Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Bawipa ṭihzahnak he a dir khomi dir ding kan sawm hna. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan thei lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamnak a hmumi vialte he vancung ah. Nan au tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tik. Mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in nitlak tiang Bawipa Jesuh ca tuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cun kan nunnak aa dong i kan rian zong kha aa dih tikah mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tik. Mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Kan ṭhu hna lai. Hallelujah! Chuah ni nakin thih ni a sunglawi deuh tiah Baibal in zumtu hna kan chimtu kan Pathian a hmaisa bik ah min thangṭhat si ko seh. Nihin CEBC Khrihfabu nih kan tonmi ngaihchiatnak hnem dingin a rak chuak khomi zumtu hawikom dawt nu le pa vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Ngaihchiatnak hmun hmanh sehlaw Khrihfabu lei in lunglawmhnak van chim kan duh ko. Saṭeih dang in a rak rami pastor te si hna seh, hawikom dawtdawtu vialte hna nihin ni ah minung hi vialte nan mui kan van i hmuh hna tikah hin Khrihfabu zong kan phur a zaang. Bawipa nih tluang tein hika hmun a rak in phakter hna bantukin nan kir lei zong nan khua cio nan inn tluang tein nan phak ṭhan nakhnga a nung Pathian tu nih lam in hruai cio ko hna seh. Nihin hi CBC Khrihfabu nih hi bantukin kan ruah lo tuk in tuan tuk ah a kan kaltaktu kan upat taktakmi kan pa Reverend Cardon Za Ṭhio, ka u Lian Lian pa, CBC chungtel member simi nih a kan liamtak i hi tikah hin a bik in Tlangpi khuami nih hin tu zerh thawh ṭhan zerh chung hrimhrim ah hin ngaihchiatnak double in kan tuar. Texas lei ah siseh, DC lei ah siseh, CBC USA ram chung ah hin nizan ah kan ziat pa nih chim bantukin ruak pali, mithi pali kan nei i cu chungah pathum cu kanmah tlangpi kan si. Tlangpi tufa vialte kan i hnemhnak kha Bawipa tu si ko seh ti zong ka hmun van chim kan duh i a bik in ICBC Khrihfabu zong nihin chun ni hna hi kan Khrihfabu an van kan kianhmi cungah khan thlantlaknak lei he pehtlai in an cung zongah kan i lawm ti zong kha van chim kan duh. Indiana khuachung in kan upatmi kan pastor te, zumtu hawikom dawt vialte hna, nu le pa vialte hna, nihin chun nam mui kan van in hmuh hna i kan i lawm tuk hringhran. Tutan kan pa Lian Lian pa nih a kan kaltak tikah a tantakmi an nu ka u Lian Lian nu, Lian Lian te unau rual, Lian Lian te innchungkhar, vawlei cung hmun zakip ah a ṭhu dirmi chungkhat cingla rualchan vialte hna, CBC Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti kha ka hmun in Khrihfabu aiawn van chim kan duh. Cun a bik in CBC USA ram chung in kan pastor te vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm i bulhnak nganpi nan van kan tuahmi cungah kan ZS thawk in hruaitu upa vialte nan dihlak cungah kan i lawm fawn. Louisiana Khrihfabu nih hika thlantlaknak lei kong he pehtlai in a dihmi phaisa vialte zong kha kan liam dih lai ti si kan kanmah kan si lai nan ti tikah nan cung zongah kan i lawm. Cun a bik in hika kan Khrihfabu CBC Khrihfabu nih bulhnak kan van tuahmi cung zongah khan kan i lawm ti zong kha van chim kan duh fawn. Thawngpang kan theih ri in kan pastor te nih mitkuh vuai loin thlan lei ah siseh ruak fimnak kong he pehtlai in siseh rethei ngai in ṭuanvo nan van kan lakpiak i staff te nan dihlak cung zongah kan i lawm. Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh. A bik in ngaihchiatnak innchungkhar lei ah khualtlung mileng tirawl pek kong he pehtlai in chumhchuannak ṭuanvo kan lakpiaktu Khrihfabu ti lawng khan a zat lai lo caah khan ministry min tete kha ka van chim lai i nubu ka a kan hruaitu kan upa te nan dihlak cungah siseh, deacon, men ministry, NZB bulhnak lei in siseh kan mino hna zong si u nan dihlak cungah kan i lawm tuk. A bik in humhimnak lei ah security nihin ah ṭuanvo a kan lakpiaktu kan pale le media lei in live a kan thlahpiaktu kan upa te nan dihlak cung zong ah kan i lawm i hi bantuk ngaihchiatnak ah hlaremhnak lei in hla a kan hruaitu kan director te nan dihlak cung zong ah kan i lawm tuk ti zong kha lunglawmhnak van chim kan duh. Nihin ah ruakhum ah a rak rami hnemhnak ah a rak rami vialte company a ṭuanmi si hna seh, warehouse a ṭuanmi nan si ah Khrihfabu lei nih caṭial piakmi te na i min thutmi cucu nan company cio khonh halnak ca si lai i ka lei innka he khat lei he khin kan chiah lai. Nan chuah pah cio ah khan a duhmi nih khan i lak khawh si lai ti zong kha thawngthanh kan van duh fawn. Zun ngeih par lei in bulhnak a rak tuahtu vialte cingla rualchan Khrihfabu in siseh pumpak in amah a dawtu vialte hna nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Cun a bik in nihin ruak thlah tikah hin pastor paohpaoh cit dingah khan hika inncar lei ah hin bus panga le minivan kan chiah i cu ahcun kan pastor te paohpaoh kha le a bik in ngaihchiatnak tongmi innchungkhar lianlian te innchungkhar cingla rualchan kha deuh kha motor ah khan kai si te lai i midang paoh cu hika te si ko caah hin kan ke in kan kal dih te hna lai ti zong kha ka hmun in thawngthanh kan van duhmi si. Kan hrelhmi um ahcun ṭuanvo neitu nih an van thanh ṭhan te lai. Atu kan van sak dingmi hi Pu Lalbet Cinzah nih a kan ṭialpiakmi si. Nun. Kan caan hi aa tit ngai cahin ka dawt le hna. Rannak tein kan van dir ko la, kan van chim ko la. A hmasa bik ah kan ṭah i kan mitthli a tlak cuahmah lio ah kan mitthli hnawt ding in hika biakinn ah a rak kan topitu Pathian fanu le fapa vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna, Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh timi te khan ka bia ka van thok ta. Nan kan theih bantuk tein kan nupa hi kum 23 March thla ni 31 ah hika kan phan. Midland Khrihfabu sawmnak in a phanmi te kan si. Le kum khat le thlariat chung hi a tawinak in ka van chim la. Cancer zawtnak i phurh bu in kum khat le thlariat chung bak hi Pathian nih a herh a tinak hmun paoh ah kan vak kan vai hna. Le khatite khan a hnu bik kan van palmi cu thawngṭha a phuan a donghnak khua cu Bethel Kharik ah a si le Nancy pa te bu ah a si le Christmas kan hmang. Christmas kan hman khawh khan kum thar kha hika ah hin kan rak ra. Cucun January ninga ah Indianapolis ah khan a si lo Louisiana ah khan kan kal le dawtu hawikom nih kan pa thawng hin an hal lengmang. Cutluk in a zual hma si loin keimah a conghramtu nih ka hmuh tikah khan nan kan hal zongah a ṭha ko, a ṭhangcho pah ko, duhsah tein a ṭhang la tiah kan leh tawn hna. Asinain atu a rak rami vialte nih zei ruangah thla a ṭhat ko ahcun hi tluk ruah lo tuk in a kan kaltak ne timi bia kha hal nan ka duh cio lai caah khan kha bialehnak te kha ka van nei ta la. Hika khua hin Louisiana ah khan a cancer check ding appointment kha thla ni riat ah a um. Cucaah thla ni nga ah kan zuang. Kan zuan hlan Bethel Kharik in hika kan caam chungah tlawmpal te cu a lamkal dan hi a hmaan lo a fak pah lengmang. Sinatein motor kai kho lo cu a si lo, a kai kho, a ṭum kho ko natein kan fale khua Louisiana kan va phanh ahcun vanlawng in kan van ṭum le khakhan ka fapa Lianlian nih motor in a kan don. A kai ah khan a van i harh ngai. Cucun a van ṭum ah khan a ṭum kho ti lo. Biatak tein cawi thlir hau khan a van um. Khakhan kan van um le sibawi appointment kha kan van lut le sibawipa nih a ṭha ko la kimu ka ronh la le a ti. Khakhan kimu te cu an van ronh. Kha an ronh hlan chung kha thlakhat le cheu chung kha ih le thawh ṭhut le dir kha amah tein aa ti kho lo le kanmah bawmh chom tein a cawl a cang. A cawlcangh paoh ah a ngan a fak tuk, a re thei ngai, a fak tuk, fak tuk in ka cawi hlah u a kan ti le ralring tein kan hei zohkhenh. Bawipa hi a ṭha tuk. Mah kha si kan van ronh khan cun Bawipa a ṭha tuk le an voi hra an van em, an van ronh khan a pum cung fahnak vialte kha a dam dih, a tlau in tlau dih, ka zeihmanh a fak bak lo a ti khan cun kan van i ngaih tuk hringhran, a dam la tiah kan ruah. Thawnghaltu zong a dam ko kan in ti hna. Mah te khan a van dam kan ti ko natein a hit pah le a ke te pawl kha duh tawk cun a um kal kho ṭhiamṭhiam lo le a voi hnih aa ronh hnu ah a voi thumnak ronh ding caan a cut nikhat a luan ah khan atu a kan kaltak hi a si. Khatite khan kan vun i zohkhenh. A van dam tuk ko ai ka ti. Atu hla kan sak lengmang mi min an auh tikah kei zong ka um ve lai timi kha zan khat cu zan ṭim ah khin amah lawng khin mirang hla khan he a sak mah tluk tha a nei lomi cu a aw hi chuak tuk, a aw hi ṭha tuk. Acun aw ṭhat le na hlasak cu dah a na hneh cheh na na che te ka ti le makha ai ka let ti lo. matete khan a van sak. Cu khawh cun sim ding ka philh pah. Ka aw mah khakha a van ka van chim ṭhan duhmi cu a van zualnak biatak te i a zualnak cu cawn nikhat a ni thla ka chinchiah lo cawn nikhat ni hlan zan hnih a duh ah hin a khuh ngaite ziah hiti na khuh hnga na mu nia a e na pat le si ko la hi kan ti khan a van ṭhat hlei lo khan cawn nikhat ni ah khan kan kalpi sizung ah ka kalpi u a kan ti le kan kalpi khan sizung cu kan phan an van zoh tikah khan a e pat sawhsawh si lo a pum chungah infection a tam tuk le a zeizong te infection lawng te a cang dih cang le cucaah cun oxygen tu kan pek ko la zan zan thum zan li nan riah hau lan ti le hnangam ngai khan kan riak la le kan lawi la tiah khan kan ruat na ti khan kan van um taktak tikah a pum chungah a ṭhami thil zeihmanh a um ti lo. A ṭhalomi lawng te kha rian an ṭuan cang caah khan khata khan a der len sizung ah oxygen kan bunhnak cu cawn nikhat ni in ningani tiang a si. Hi chungah zan hnih aw ni hnih tiang hi cu kan chawnh khawh. Biate zong kan auhmi le kan chimhmi zong a theih nain oxygen aa bunh caah khan a holh kho ti lo. Makhan nithum ni kha cu a lungfim set lo nili ni a hong si kha khan cun a fim le fim lo zong kan thei ti lo holh lo te khan aa hngilh bantuk te khan um peng le mah cun cawn ning a ni zan nazi pakua hong tling le kha a dang cu nan ṭin dih lai pakhat lawng nih nan hngah la an kan ti bantukin ka ṭa Romeo nih a hngah lian lian he an i chawng peng kha khan pakua inn kan lawi le pahra inn kan pha pakua kan phan le pahra a poih hi si keimah hmanh nih hin hiti a kal lai hi ka theithiam lo a ka hlen le ka zumh le inn ah ka lawi le matete cun a thaw dih hnu lawngah ka ton tikah hin hawikom dawt hna thawng haltu le a thawng theih duhmi vialte zong kha ṭha tein bia kan let kho hna lo ka bialeh kha a fiang lo ngai asinain kaa lawmh tukmi te cu mah tluk cancer a zawmi pi Pathian nih a dawt a nganfah a tuar hi thlakhat le cheu chung te lawng a si thlakhat le cheu pin kha cu a thaw a dongh tiang ah na zeitel fak maw ka ti hin a fak bak lo ka dam ko a ka ti lengmang le cancer a zawmi a thimi ahcun a ṭhawng cem le a dam cem nganfah tuar lo cem si le cucaah cun thla ka cammi cu ox sibawi te nih oxygen cu kan bunh ko lai nain sau tuk bunh zong cu a ngah te hnga maw an ka ti le ka ṭih tuk mi cu bunh khawh nan si ti lo phoih cang ko seh an ka ti lai ding mi ka ṭih tuk le keimah kut bak i oxygen van phoih i a kal ding nak hin cun Bawipa hong kan zaangfah ko kanmah phoih lo tein nangmah tu nih van phoih law a nunnak te hi la te ko mu tihin thla ka cam peng a cah zong hi ka cah cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah ko ka dawt le hna nan, nan lung i lawm cio ko seh hi tluk nganfah tuar dingmi ruh cancer cu minung tuar khawh ci si lo an timi si an hrum le an ai anih cu voi khat hmanh a ruh fah ruang zong ah a hrum a ai lo hi tete hin Bawipa nih a thaw a lak le serem tein a kan kaltak ko timi te kha dawtu hna theih nan duhmi te kha ka van in thanh ta hna cucun a hnu zongah khan ṭhutdirnak kong zongah nan kan theih bantuk cun kan vak veih tikah umnak set kan theih lo kan i khiak khawh hlan ah CEBC Khrihfabu te nih khan nanmah biakhiahnak kha a pakhatnak ah a si ko lai na tein kannih zong hi a herh ahcun kan pa ruak fom hliom ding ah hin nanmah pa lawng si lo kanmah Lai miphun kan pa si caah kannih zong kan i ready ko tiah an ti. Bawipa nih hin a timhlamh piak tuk. Louisiana kan kal kan fale khua kan kal lai nik kan kal lai zing ah Pastor Thawng Lian nih lakphak a kan dangh le zahan a chim cang kha mah cu a kan dangh cun Aw member kan lut ko la kan ti kan lut ta cu khawh cun a thaizing kan i thawh member a si hnu ah hin voikhat hmanh zong aa pum kho ti lo atu hi aa pumh donghnak te a si ko ee timi te kha van chim ka duhmi a si le zahan ka chim cang nain pastor vialte ka pa thihnak kong ah hin atu ah hin thawhṭhan zarh theng aa tong. Nizan kha a ruak zoh ni si, Good Friday si, tuchun Jesuh an phum ni si, thaizing thawhṭhan zing a si le kan pa zong hi thaizing hin cun a thlarau hi a tho ṭhan hrimhrim ko lai ti tu hi ka van zoh. Nan Khrihfabu vialte nan kaltak dih le nan rian tampi lakah ruak nan rak humhmi cung zong ah hin chungkhar kan lung a tling tuk kan thilrit hi 150 cu nan kan chan ko timi te kha van chim ka duh le makha vial kha van si ko seh law zei na duh rih. Oh makha vial kha van chim ko ning le ka dawt le chim ahcun a tampi la aw theih nan duh lai timi ka ruahmi te an nu zong nin thong a kan thanh lo tuk nan ti sual la le kan thanh manh hna lo keimah hmanh cu pei a ka hlen cu. Mah ca cun a nganfah temtuar lo te i a pa sin a kalmi kong ah khan rak i lawm cio ko law timi te kha van chim ta ka duh ka lawm tuk ee. Keimah ka min cu Ngun Kip Thluai ka si. A fanu nu pali lakah upa bik ka si i tuni i ka pa a donghnak ni ah upat peknak a rak chuak khomi pakhat cio nan cungah kaa lawm tuk timi te kha nan chim ta ka duh ve. I ka nau le aiawh hin keimah tu hi ka dir i Rangoon ah ka nau le pahnih a she le a je an um ve. Ka pa ruak kam te ah hin ka pa hi an ṭah khawh ve lo tikah ca te an ka kuat i ka pa ṭahnak capar te hi nangmah nih rak kan rel piak ko an ka ti. A dongh tiang rel khawh kaa zuam lai i tlamtlin lawmnak um cun rak ka theithiam ko u timi kha hmasa bik ah kan nawl hna. A fanu Shirley sinin ka pa a ṭahnak ca te. Ka pa aw, ka ṭa nih phone a vun ka chawnh i ka pa a thaw a dih cang e a van ka ti ah khan ka thinlung le ka ruahnak vialte a mui dih e. Ka pa na kan kaltak ni thawk in zinglei ka vun i hlauh caan paoh ah a ka dawtu tuktu ka pa pei hi vawlei ah a um ti lo hi timi thinlung nih ka thazaang vialte a zorter dih e. Ka pa aw, na dawt i na siaherh tukmi Daniel kha amah te lawng mi ramdang ah lileng ngaihchia tuk in a tuar ve e. Ka pa aw, kum hnih chung a lawngmi na ihkhun cung te ah ka zau i ka pa rimrua te tal a tang hnga maw ka ti. Na bizu te ka vun kau i na duh tukmi na thilpuan tete Kawlram ka kir tikah kaa hruk te lai tiah na ka fimtermi tete ka vun zoh i Pathian hi zeitin hen khua a khan hnga ka ti. Ka pa na zun khan na zung khan i na cauk tete ka vun zoh hna. Na ṭhut tawnnak na cabuai le thla na cam tawnnak vialte ka vun zoh i ka mithmai na mithmai aa penh tukmi ka pa zeitihmanh in kan hmuh khawh ti lo ding hi cu ka thinlung nih a celh bak lo ee. Ka pa aw, na kut nem te zong tlaih ta manh loin kan i ṭhen thai hi cu zeitik hmanh ah kaa lungsak kho lai lo. Ka pa Daniel he kan nufa tein na kan dawt tuk, na kan siaherh tuknak cungah kan i lawm tuk. Na liamsia herh tuk ve ko lai mu. Ka pa aw, na rauthla tal in kan veh law kan hnem peng ko mu. Ka pa kan dawt tuk. Ka pa kan ngai tuk. Ka pa ti auh hi ka cim rih lo nain ee ka pa aw, na dawt tukmi na fanu a si. A fanu Jenny nih ka pa a ṭahnak bia. Ka pa, na liam thawng kan theih in cun ee, kan suk tungpi a tlu an ti ka theih tawnmi kha. Kannih zong kan tuar ve cang ee. Ka pa tiin thangpi in ka au zongah hoih ṭhan um ti lo. Messenger in Ca kan kuat zongah leh ṭhan um ti lo. Cancer zawtnak na ngei ti kan theih in US ah nan kal i na dongh tiang voikhat te hmanh kan conghram ve lomi hi ka nun chung kaa lungsi kho bal lai lo. Na pawngte ah na kut te tlaih hi ka duh tuk ve ee. Tu le farual he umṭi a duh tukmi na si i na tha um lo i na holh khawh lo hmanh ah nan aw theih ka duh na ti le bia phunphun kan in ceihpi tawn kha tuanbia ah an cang dih ai cang ne mu. Ka pa, na kan dawtnak kong chim ahcun a tam tuk ee. Na fale ngaihchia le lungretheih na kan siang lo i na nunnak dih lai tiangin na kan dawtnak na langhtermi cungah kaa lawm ti te hmanh kan ti manh lo ee. Ka pa, kan in riah hna caan ah naa nuam tuk i mekzama ihsia a rem sual lai lo tiah ni ihnak te na kan kianh. Nangmah tu ṭuang ah na it tawn kha mu. Ka pa, na kan liamtak hnu ah na zungkhan ah ka lut, na diary tete ka rel. Kan in riah hna caan ah naa lawm tuk i na diary ah na ṭialmi tete ka rel ah ka thinlung a thar in a kekkuai dih ee. Ka pa aw, na kan dawtmi ka nu nih a tuar tuk lai ka ti hin ka celh lo ee. Na liam lai zongah ka nu hi na siaherh tuk ve ko lai ka ti. Ka nu caah na fale kan zuam ko mu. Nangmah kan in dawtmi ca he ka nu cungah let hnih in kan rak dawt, kan rak zohkhanh ko lai mu. Ka pa aw, Nikhatkhat cu na kan kaltak te lai ti kan i ruah cia ko nain atu bantukin rang tuk kal lai ding hi cu kan i ruah bak lo ee ka pa. Asinain na chungkhar cungah siseh, naa thimmi na Bawipa rian ah siseh, na nunnak a dongh tiang naa pumpe, na ṭuan. Ka pa, kan lawmhpi tuk. Ka pa kan siang lo, kan in siang bak lo ee. Vawlei cu kan khualtlawn lam a si fom. Siaherh lo tein rak i din ko ne mu ka pa. Ka pa, ka nau kuku he nan i tong cang lai. Kan siang lo ee ka pa, kan ngai tuk manh ee ka pa aw, na dawt na fanu Jenny. A tupa Daniel nih a pu A ṭahnak biatawite. Ka pu, na kan kaltak cang i kan ngaihchia tuk ee. Ka graduation zong na hmu manh ti lo lai lo hi ta. Zeitin a si paoh ah ca ka rak i zuam lai i fel tein zei ka tuahmi paoh Ka rak i zuam lai mu. Atu na nunnak, na umnak hmun tein rak ka zohkhanh peng ko mu. Kan i tong ta men lo i ka lung a rawk ngai. Nain nikhat khat ahcun kan i tong te lai. Ka pu kan ngai tuk. Kan dawt tuk mu. Na dawt na tupa Daniel. Ka pa, na kan dawtnak Kan in sian lonak kan chim chung ka pa a dong lai lo. Kan si khawh chungin ka nu zong a fale nih dawt kan rak i zuam lai. Na sia rak herh hlah law ka pa. Na kan dawtnak cungah kan i lawm, kan lungtling tuk. Na fale nih kan duh ning in kan i daw kho lo. Ka pa kan ngaithiam. Na lung kan i ton lonak kan ngaithiam. Na dawt tukmi tlangpi khuami hna he chungkhat sahlawh hna he zong pehtlaih khawh peng kan ri zuam lai ka pa. Na sia rak herh la. Ka pa rak kal chung ko kun. A kan dongtu rak si te law. Kan in siang tuk kun. Ka pa mangṭha zungzal in mangṭha law kan dawt tuk ka law. Reverend Van Or B.H. Van Bezai Zaṭhio si ai. Min chawng kawhtir dawtpa Har Hniang a len min cu Khuachia vangpa an pen uknak hmunram vialte Leivan sertu hmun le ram ah thleng in ṭhiotu vanbawi si ai. Cu chuan khan in zaṭhio si ai. Zakhumh lentang an hrin fahniang cu zat manh hlan sernak a pa ralṭhio buin ciam a ser maw leidai tangah nuhmui farah fa si ai e. Ngakṭah buangro zaṭhio si ai. An chim pupa roling bia ah ngakṭah khawng tong lo ti hna siseh zingnu ni a cawm ken siangsang run ah Thuahthum teinak rampum a huap. Cawisan tongtu zaṭhiau si ai. Pengtlang uktu zungmang hritlai inn lai a rel pengtlang a tlawng Chuahau hnar in donthlah a tong ringawn tum le donhlei sang cung zaisak le phuah Lairam dawt hla phuah le satu zaṭhiau si ai. Mi vialte nih taksa thinlung thlarau khamhnak hmu hna seh tin Khamhnak thawngṭha hmunkip khuakip thlarau tlaumi zawnruah ruangah semmawng le thai sungchuahtak in ramchung ramleng ah i thawh in anpai ram ah thih tiang luhlinh thawngṭha phuangtu Satan rammui ceutertu le a ṭhiotu pa zaṭhio si ai. Na renh vanbawi remhrun dawh ah van mithiang le seraphim rual nih zaithla thiang he dong cang hna le leinun ngai lo Lunglo tithiang an dinh ding cu ka ruat ngam lo. Hringnun leimin thleng hna lai lo. Zaṭhiau len min cu e. Reverend Van Tiam i biazai te kha ka vun rel lai. Ka u Gordon Za Ṭhio, na tlei ni ah hitihin hram ve ko ning. Kum 2025 March ni 5 ni na ihkhun cung na ih lio kan i chawnh ah khan na zawtnak kong fianghlang tein na kan chimh. Thla na kan campiaknak thawngin ka cak deuh. Thla rak ka campi rih u, ka dam ko lai na kan ti. Na thawng theih kan duh ah khin nauhniang Romeo biakthleng le kan u nu siang sin in na thawng hal kan dai lo. Ka u kan in bochan tuk le mu. Hakha na rak tlun lai hi kan i ngaih tuk tawn cu aw. Rangkun kan rat caan zongah khan Na sin phak lai kha kan i ngaih tuk tawn cu nu le pa can ah na kan dirpiak i kan inn ah kan tung ti khan kan i ruah tawn kha. Pu le tu nau le chawnh in na kan chawn lo. Hawikom chawnh hna in na kan biak chawnh mi te kha kan i nuam tuk tawn kha aw ka u. Ka pa nih na hrin ṭhan awk a si tiah kaa khat te a rak in chimhmi kha na ruah na tuaktan i hrin ṭhannak na co hnu ah Ca in le mi vialte sinah na phuanzarmi kha kan pa nih rosung bik ka pek tiin a rak i lunghmuih bikmi a si kha mu. Ka u chungkhar ah dawt le rem a duh tukmi na si bang na rohtami nan nu le na fale rual he dawte le ngaihthiam tein kan rak um ko lai mu. Na liam siaherh hlah mu. Na hngahhlang tukmi nuncang hmunhnak vancung ram tu in rak kan dong te kun mu. Reverend Van Tiam. Thla or buhrin ka si. Nan ka thei lem lai lo i ka nupi hi dozi si. Zathio tunu si. Dawtmi Chin miphun hna, Khrihfa si hi ka uar. Chin miphun ka simi hi ka uar. Atu ah hin hika hi nu lian a si, upa bik a si. Hi ungkip ai a chang si. Cun Sally Rengkon a um. Jenny Rengkon a um. Zingzing hi a hniang bia si timi kha unau paruk an si i ngakchia lio tiah Ṭial Cer timi nih hin Hakha ah hin kan thi tak timi chim ka duh. An chung khat a ka tel ve caah Nunlian nih ko thla kan chim lai ka ti. Ka lawm. Kan pu Zaṭhio hi inspection chairman a ṭuan lio ah Hlamphei a ra. Hlamphei ah a ra i kong siau ka ṭha, tial tu ceu ka ṭha, long siau ka ṭha an ra i Reverend Zakaria nih a va don hna kan khuathlang ah. Zaangfahnak tein Hlamphei ka chungah cun rang na cit kho lo ke nan kal lai tiah ti hna i cuticun nawl ngai tein Hlamphei an lut. Thongkha zukua sumkua kum khat hin nai niam te kum mi atu i a kan lemtakmi Tial Cer zong hi tumang patin tangah an rak um lio si. Cu ahcun a kan thitangmi kha rak si. Kan mitthlam ah cuang ko. Zei si zong ah thongkha zukua sawmkua le kum khat in kan i theih chin lengmang tikah anih hi evangelical type a si amah hi. Cuticun ca a rel ngaingaimi si. Cu lawng si loin a memory a ṭha tuk ṭha tuk i ka khuaruahhar tiang khi a ṭha memory hi. Reverend David Van Bik he nihnih chung kanmah pahnih lawng te khua kan tlawng ṭi. Cu khua kan tlawng lio ahcun kawi thla ve aw kanmah Thantlang peng ahcun mu a ka ti. Zakaria Hmungko Zaṭhio hi an thluak a ṭha i biachim an thiammi theologian an si timi hi ka pa a rak ka chimh. Cucu a taktak in ka hmuh ve tikah hin ca a ṭial khawh ning le ca a duh ning le Pathian duh ning ka hmuh tikah 2011 July thla ah India ra phan. Biakuk pa he kan tlang kan tlang tla i Indian mi vialte Summer Indi Summer camp kan rak tuah. Winchester sianginn ah kan rak tuah i Summer siko a ling tuk i cutikah pang kan kan chim tuk tikah khan aw kha kan thei ti lo caah bakale apartment kha kan va hlan hna i Bakale appointment officer khan nithum chung hi revival a kan tuahpiak i cu lio ahcun kaa fiang chinchinmi cu chairman a ṭuantu pa hi min chim lo um ko ka zong hin sualnak a vun ṭial Bible cang vialte kha Pathian dawtnak a vun ṭial khamnak a vun ṭial minung rian a vun ṭial ah khan mah vialte Bible ca a biahat kho hnga timi kha kan khuaruah a har tuk i atu tiang ah hin nun liam pa tluk in Bible ca a bia khomi hi keimah zong ka hmu hna lo ti ka chim ka duh i cucaah hi bantukin atu ah ka cu kan pu kan ti kan pu Zaṭhio nih kan dawt cu kan pu Ṭhanawn kan ti cakam pa nih kan dawt tu kan nuva hi cu lawng si loin Thlanem pa kan pu Al Hmung zong nih kan dawt tumi kan si. Anmah chuahpi unau bantukin an ka ruah i keimah zong nih hin kei tlai chan tung hna. Cun hika kan nau le nu lian siseh, hika ngun siseh, cun kaa lawm tuk hringhran. A pa ruangah hin ka pa zeidah na duh an ti. Motor an ti. An cawk piak ko. Ka pa zeidah na duh rih? Ah, na nu thlah. A tlun ah hin kan in chia tuk. Inn sau ti ṭha. Inn dawh tak in sak piak. Hi an cung an cung ka lo. I donghnak chim ka duhmi cu kan pu le nan kan dawr ruangah khan hi ka fale vialte nih ku thla ku thla tiah upa bik ah an kan hmuh caah 2013 lio ah Ceni va nei ding seh ra ko u law te kan ti. Elaw ti kan dihlak kan kal i Ceni va nei kan kal. Cu lawng si lo kan pu cu nan dawt cio i khual a tlawng. Nan pekmi nan ṭhatmi laksawng te kha amah zong kan tel lo, amah zong kan tel lo. Kanmah kan kan tel dih. Tu te kan kan ter ko. Oh, mah hi unau he pe kan thlet dang hi te a chung sa fa pe kan thlet dang hi ta timi hi kan man kan hi hmuh ngai. Cucaah cun u le nau hna kan pupa hi Mirang holh a thiam bak mi si. 2015 ah Zophe pastor 53 hi Chongta ah ninga chung cawnpiaknak kan nei i Mirang Mirang kawipa nih a chon hna i holh le ciammam i ka khuaruah ba har ko. Mirang holh le kho ning ka khuaruah har bak ko. Mah tluk cun cathiam a si. Khamnak kong, khami sinak kong hi chim ahcun amah tluk in kanmah Hakha speaking ahcun amah tluk in khamnak a pemmi, khamnak kong a chim khomi, a fiantermi hi atu tiang hi ka hmu rih hna lo. Khamnak chim hi a thaw a si. Khamnak chim hi an nunnak a si. Khamnak chim nunpi caah khamnak chim pah bu ah a kan liamtak. Zui phan na dam lo tha te ding ko tiah kan nawl. Sangapa Pathian nih chim khawhnak a ka pek chung paoh Thlarau nih kumpi chung paoh ka chim ko lai a ti a thih tiang a chim taktak. D.L. Moody Vawleicung minthang a thi lio ah hin zeitluk in dah Chicago le Khrihfa an lungkuai lai ka hngal lo. Spurgeon London ah vawleicung minthang bik a thi lio ah zeitluk in dah London mi vialte lungput an nei lai ka hngal lo. Billy Graham a thi cu ka theih ve cang. Billy Graham thi lio ah zeitluk dah vawlei cung khuaci kan mui unau hna nu lian pa hi Ramaj Ṭhio hi kanmah chung caah cun Diamudi si ka ti. Kanmah chung caah cun Spa can si ka ti. Kanmah chung caah cun Billy Graham si tiah ka ti. Kunu le pa nangmah bantuk Khrih le Khrihfabu caah zumtlak salṭha rianṭuantu he naihniam tein a kumtertu Pathian cungah ka lawm tuk. Khamnak caah zumtlak salṭha na zummi na hngalh, na zummi na numpi, thi tiang salṭha na si. Khrihfa nun kongah na sinah cawn in tampi kan nei. Atu zong na rianṭuan he vialte nih hla kan rin piak lai. Na duh bikmi keimah khambuai kan i zak lo. A rian thang ka ṭuan lai ti kan rin piak lai. Van Jerusalem in kan dong te ko mu. Ka lawm. Ka pa hi music le hla a duh tuk vemi a si bantukin a luancia kum kal le kum nga lio ah lungfak ngai in a rak phuahmi hla fungkhat te hi tuchun a van ngai ta dingin ka van kan sawm hna. Hi hla hi Australia ummi kan nau Dawt Hlei Hniang nih nizan tihni te ah kan studio ah lut in a van sakmi a si. A van ngai ta hna usih. Zeive kan ruah kan phun tling in tluang dang le ram dang ah kan ram har le mun sawm kawl ruah maw Simnak lai lungrawn chuahtak in tluang dang kan hram riangmang maw ka hngahhlang ne bung khir le khuachuah mual len ṭhan lai. Nan lung zong hau leng le va Lairam ca fawh nan ṭuan. Rethei sifak le zonzai kip tuar in Cung ṭhu bawi le milian rawl nih tuktawk in hrek hna maw tuar thiam a har sal si ṭung lo sal bang ṭuan le nun hi hram len tawn hlah cu hriam kip in rian hrang an ṭuan zawn run hak le nu le sim cawi hna zong hlam ve tawn hna zan mang tiang mitthli he. Thil um lai lo kan chan chungah roling seh kan tuan bia. Sangar nan ti palik miṭha rual nih nan ngei chawmun sawm an lak le chuh nan ton caan zong ah cung Pathian nih an hmuh ko hna lai rel te ko lai. Maw lai nu ṭha ruat ve van hlawh cia chawnak hman zawn na dawt na aw hek ka nau le nan zapi cungah kaa lawm ti kha hika hmun in ka vun chim duh. Tu ka hika hi ka pa a dir tawnnak te rak si. Keimah ka dir tikah khan ka lung a van hno sual. Minung kan nunnak kan caan kan zeizong te a nei dihtu Bawipa a si bantukin hringtu kan pa nih Atu bantuk Bawipa biakhiah ningin a kan kaltak tikah kan pa hi kanmah nakin a daw deuhtu Bawipa sinah aa din ti kan ruah ahcun kan i lawm ngaingai ko. Kum 78 chung hi vawlei khualtlawnnak in a inn taktak a simi ah aa din cang ti kan ruah zongah kan i lawm ngai. Ka pa Philippine siangkai rak kal lio ah kan nau dawt tukmi Kuku nih a rak a kan liamtak. Cu kan naute he zong cun an i tong lai i an i kup lai ti kan ruah ah khin kan hei cuanh ah khin kan in lawm ngai ko. Chungkhar zapi he zong ni nikhat ah kan i tong te lai ti hi kan i fiang ko, kan zumh ko. Sihmanhsehlaw minung cu nunnak kong he cun aho paoh duh a fakmi le hak a kau ciomi kan si bantukin ka pa hi sizung in inn ṭin a duh tuk cu a duh tuk bantuk te cun inn te ah hin van ṭin ta ko seh law ka pa hi van cawi thliar ta rih ko usih rawl a duhmi tete hna hi van pe ta rih ko usih ti kan ruah ah hin kan ngaih a chia i kan sian lo bantukin hika zawn a rami dawtu nu le pa u le nau vialte hna zong nih chungkhar nih kan sian lo tluk tein han nan sian ve lomi hi ka thinlung a theih tikah Kaa lawm taktak. Kan i lawm tuk. Tuni ah state kip in nan ra hna. Khrihfabu aiawh kip in nan rat ka theih. Khrihfabu min ka theih tawng ka van chim ti le lo kan caan sau caah nan cungah kan i lawm tuk timi kha ka van nolh ṭhan duh ko. Cu lawng zong si loin hika hin CEBC kan nu zong nih van chim cang ko nain Khrihfabu nan cungah kaa lawm tuk ti kha ka lungthin tak in ka van chim duh i tirawl siseh, thaithawh siseh, mino, nubu a kan petu nan zapi cung zongah kan i lawm. Hika pulpit hi ka pa nih thawngṭha chimnak a rak hman tawnmi si bantuk tein hika pulpit hin ka pa nih aupi tawnmi khamnak thawngṭha kan fale hna nih mi tampi nih Pathian biatak an i fian i khamh an co khawhnak pulpit te tu ah Bawipa nih van siter ko seh timi te kha nan cung lawmhnak chim pah in ka van chim duh fawn. Ka pa hi ka nu nih a chim cang January thla in kan sin an um i a dam lo kar hi kan i thlop tikah bia hi kan i ruah mi a tam ngai. Cu chung te cun chim lo in ka um khawh lomi te ka van chim ta ko le pakhat pahnih te. Ka pa cu ka pawng ah lianlian rak ṭhu ta rih a ka ti. Ka liang ka liang in rak ka kup a ka ti ka kuh. A ka chimhmi cu na fapa Van Za Lian kum 18 hmanh a tlin hlan ah Pathian don ah a theihmi hi kaa lawm tuk. A ti a mitthli a tla. Kan fa nan Khrihfabu nan pastor le kan fale Sunday school vialte cawnpiaktu hika hin Pastor Donald cung zong hin kaa lawm tuk. Donald hrimhrim zong hi Bawipa nih thlarau tlau tampi tlaitu tlaitu ah hmang ko seh ti kha kan i kuhpan kan pa fa a ka chimh. Cute cu ruah lo pin ka lung ah a chuak tuk i ka van chim ka van chim duhnak cu ka pa i aa lawm bikmi cu mi pakhat nih Pathian dawtnak an theih khi si ko. Mah hi zungzal te a lawmh bikmi si. Timi te ka pakhat ah ka van chim duh. Cun zan khat cu kan chung le an i pum dih. Ka nu zong aa pumh lonak sau i ka nu va pum ko kan ti ka pa le keimah lawng kan um. Kei kha piano ka tum. Tlawmpal piano ka ka tongh lio ah khan ka pa nih a koh i rak ṭhu a ka ti ka pa cu a ṭap hluahmah. Ka lau tuk. Pa ziah na ṭah ka ti tikah ka pa nih Lian Lian nan nu nih nan nu nih a ka dawt tuk. Fale nupi le nih pa le hi bantuk dawtpiak hi a um ti hnga ma ti ka ruah ahhin kaa lawm tuk i a ti a ṭah dan zong a ik khin ik. Cu atu i ka lung hei chuakmi cu ka pa hi dawt hi a rak duh tuk timi hi kaa fiang. Tuni ah amah nih cu a thei ti lai lo nain hika rak chuakmi vialte nih zeitluk dah nan dawt timi ka ruah ṭhan tikah hin ka lung aa lawm tuk ko. Ka pa tu nih cun a thei ti lo. Ka pa hi khual a tlawnnak a tam, a neh a nang a tam. Cu tikah ka pa he nan i pehtlaih cionak thil tete kha Bawipa nih a thar in a ṭhanter ṭhan. Cu tikah hi vialte minung zong hika hin khua in siseh, hmunkip ah hi vialte minung kan i ton khawhnak hna hi si. Tuta kan donghter cang ko lai. Ka pa hi a nun lio tein a phu lo le tawk loin nan cawisan, nan dawt. Atu a kan liamtak tik zongah tu bantukin vialte minung nih upat peknak i nan rat tikah hin zei ti lawmh bia van chim ning zong khi kan thei lo. A cheu nih Pathian kut nih a simi arfi le thlapa tiang hmanh in nan tahchunh i ca nan ṭialmi hna kan hmuh. Tutan ah Facebook cahmai tam tuk te Laimi nih kan hman ve. Ka pa nan ngaihchiatpinak le nan sianlonak nan langhter. Chungkhar in kan i lawm tuk timi te kha a donghnak ka van nolh duh ko. I zaangfahnak tein zei si zong ah tutan ah hika ka pa a donghnak ni upat peknak ah state dang in a rami dawtu u le nau vialte zaangfah tein rak kan dirpiak ta ko tiah Bawi Jesuh min in kan nawl hna. Kan i lawm tuk hringhran. Nan rat lei ah Bawipa nih an umpi hna bantukin nan kiar lei zongah Bawipa nih lam in hruai ṭhan ko hna seh. Nan zapi cungah ka lawm. Lian Lian pa, na nun caan a dongh tiang hrimhrim in na Bawipa fialmi rian zumh awk tlak tein na ṭuan. Na ṭuannak, na kalnak kip zawn ah mualphonak na chia ta bal lo. Keneh ṭha na chiah zungzal. Na cungah kan i lawm, an hmangtu Bawipa Pathian min kan thangṭhat. Caan a sau cang, tawite lawng in ka chim lai. Ka hin a tuanbia ai ṭial ko caah nan rak rel dih ko lai tiah zumhnak ka nei. Lian Lian pa hi nan dawt dihmi, kan dawt dihmi a si. Kan upatmi a si. Nan dawtnak, kan dawtnak, kan upatnak hi amah ruang lawngah a si lo. Lian Lian nu ruangah a si. A dawmhtu si, a cawitu si, a bawmtu si, thazaang a petu si, thlacampitu si, a zulkhaltu si, ralṭhatnak a petu si. Lian Lian nu na cungah kan i lawm. Lian Lian pa a smart mi a si. Zapi nih nan theihmi nak fak in tlangpi nih kan theih. Zeitluk in dah holh a thiam, mi nuamhter a thiam, talent sang taktak Pathian nih a pekmi si. Ca thiam ti cu chim lengmang mi a si ko. Hlaphuah zong thiam ngaingai mi si. A talent hi nunpinak ah hman i tim selaw kan Laimi lakah hin milian ngan a si kho. Sinain thawngṭha ruangah cu vialte cu a hlawt dih. A hlawt dih i thawngṭha chungah a nun a phum. Cucu nan theih dihmi kha si le cu nun a neihmi kan hmuh tikah hin tlangpi kan thinlung nih hin kan di a riam. A duhmi a thawngṭha hi vulei rumnak in ai rumpi ve lo, ai nuamhpi ve lo. Vulei thlumnak a tem khawh dingmi hi thawngṭha ruangah a hlawt ngam. Cucu Lian Lian pa a si. Kan hnung September ah khan a kan tlawng ve, a kan cawnpiak. Chun hung phak tikah kan nu a hmu ti lo. Lian Lian nu nih van zulh khawh lo caah a eidin ding kha timhtuahpiak a duh. A hmuh lo tikah ka fanu Velku kha, Velku, na nu teh, a ti le rawl ka rak chum la ti le a lawi ko kha. A hi thul thalh hi dawh ka huat tuk cu. Amah ca i timhtuah piak, amah khi tuamh kha a duh lo a si lo nain ai thimmi a thawngṭha theihtir khaih kha zeitluk in dah a kan duh deuh ti cu a phaknak hmun vialte nih nan theihmi bak si. Kha nun kha si tuchun ni kan upatmi hi. Hi amah a talent ruangah khi ṭhancho khawhnak a neihmi zong in sisehlaw thawngṭha chimnak i Pathian nih a hmannak ruang zong sisehlaw hawi ṭha tampi a nei. Cu lakah hin a nun hi khi a seremmi he lawng hawi ṭha a si lo. Santlai lo, hawi can lo, hnangamtertu a si. Tlangpi kawl hngak timi kha kawlte kha nan theih ko lai dah tiah ka ruah. Mi tampi nih kawl hngak he hin an i kawi cu. Kawl hngak hawi ṭhat cem si. A thin kan hunh sual ahcun ka kawi, ka u ṭhio ka chimh lai a kan ti tawn cu. Santlai lo hnangamtertu hawi ṭha bik a si. Chim ding a tampi, sihmanhsehlaw a caan a sau. Tlangpi a kan dawt, chaw le van a kan tirh tawm a si lo. Thlarau nunnak kongah a zungzal a kan seher. Kumchiar ka tlung la ti le sawm lo tein amah nih a tlung le thawngṭha a kan chimh i a kan ronhtu a si. Lianlian pa nun hi kan philh awk a ṭha lomi a si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Caan sau hmanh seh, hi tluk i a kan daw i kan mitthli a kan hnawt i a kan hnem i thla kan campiaktu sinah lawmhnak biachim lo kan um khawh lo caah Tlangpi Community of USA aiawh in kan van dirnak city kha van chim ka duh. Ka min cu Zanaih Thang ka si. Hi bantukin kan dawtmi, kan bochanmi kan pa nih a kan thihtak, a kan liamtak tikah kan ngaihchia hringhran ko. Cu kan ngaihchiatnak lam hlat lam nai in a kan hnemtu miphun hawi hna, Khrihfabu hawi hna, nan cung kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hika hin khuami hna nih cu kan ngaihchiatnak te cu ka hin kan pa thlahnak can ah tirawl kan timhtuahmi te um le cu timhtuahnak ahcun sia pathum, caw pakhat, vok pariat in ka hin kan van timhtuah. Hi chungah kan khuacheu a simi hna Tlanglo USA Fellowship nih sia ka hin hmunhal khuami hna nih vok in an kan bawmhmi cu kan i lawm tuk. Hi tirawl kan timhmi te hi ahohmanh nih ei ta loin kan lawi tak hrim hlah u ti kha sawm le nawl kan duh hna. Rian ruangah siseh, khuallam hrat ruangah siseh, thlan hmun ah kal kho lo ding nan si sual ahcun hi program a dih te hin a hnu lei ah hong kan hrawmpi te hong kan eipi te u timi kha ka hin sawm le nawl kan duh hna. Tampi kai lawm. Lian Lian pa, zeihmanh ah kan kal ta. Nan liam tuan thu kan i lungsi hrim lo ee. Tlangpi khua kan tlawng hna lai na ti. Khuami vialte zong an i lawm tuk, kannih zong kan i lawm tuk. Zeitik hme ah cun la ti kan i orh kho lio ah vawlei na kan kaltak le kan lungsi kho hrim lo ee, na kan dek tuk ee, ka ṭa seh aw. Nang cu vawlei harnak na kaltak cang le na nganfah vialte na philh cang le kan dawtu Pathian sinah nai din cang. Vawlei ah siaherh awk zeihmanh na ngei ti lo ee. Lian Lian pa aw, kan i lungsi lo tuk bu tein kan fian ko hna ee. Lian Lian nu te nu farual dawtu vialte Lian Lian pa a dam lo thawk in thlankhur a luhmi tiang retheih har a tuartu vialte nan cungah hin kai lawm tuk. Kannih nih zeihmanh nan kan dawtnak kan tuah kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian tu nih nan herh ning cio in thluachuah in khuhkulh ko hna seh. Nan bikbatnak vialte kha an philhpiak hna lai lo. Kai lawm tuk. Nan dihlak tlangpi khua tein nan kut kan tlaih hna. Hello, kei cu Maxima ka si i ka, ka, ka pu cu ka pu kan ngai tuk. Na donghnak bia cu ka, ka philh bal lo. Ka birthday poah ah khan na ka cawnpiakmi hi ka philh bal lo. Ka birthday poah ah hin velo kan ngai tuk le le ṭha tein zong khin na ka na ka chuah ni tiang in khin na ka umpi kaa lawm tuk. Kan dawt tuk. Hey Boo Boo, I really miss you so much. I hope you have a good day at heaven. You are our great grandpa, grandpa. So and we all miss you so much when we met you at the hospital, little dying. And we will always pray for you before we go to sleep. Dear Boo Boo, I miss you a lot and we miss you too. And I'm glad that you're now in a better place in heaven. And I'm just glad that, like, I used to always high five you to keep doing well, but now I can't do that anymore. But I'm just glad that we were there to support you while you were suffering a lot. And I'm just glad that we had a lot of memories together. And I remember I used to, when you were eating alone, I used to always eat with you and give you a high five every time you're feeling hurt and just suffering a lot of pain to help you to deal with that pain. But now I can't anymore, but I'm just glad that you're now in a better place in heaven with Jesus. Hey, Boo Boo. So I just want to say how much I've been missing you since you passed away. And every day, every night before I go to sleep, I pray for you, and all I think about, or all I think about is you and me spending time together, you preaching me the Bible, and just other fun activities we did. How much I miss you. Every day I look into the room that you sleep in and can't get you out of my head. I just picture you there, just on the bed, having still showing signs of happiness and joy on your face, even though you are suffering a lot. And I just want to say that may God rest your soul and that we all miss you. Bye. Pu na kan kaltak cang i kan ngaihchia tuk eh. Tu ka graduation zong na hmu manh ti lai lo hi kan ngaihchia tuk. Keimah zong ka lung a rawk ngai. Nain zeitin a si paoh ah Ca ka rak ṭha tein kaa rak zuam lai i fel tein zei ka tuahmi paoh ah khan kaa rak zuam lai. Atu khoika na phanh paoh ah na umnak hmun te vancung in khan na ka zohkhanh peng ko mu. Tu na kal hlan kan i tong manh lo i ka ngaihchia ngai, ka lungrawk ngai. Nain zeitin paoh in a donghnak cun kan i tong ṭhan te ko lai tiin ka zumh. Kan ngai tuk, kan i dawt tuk. Atu ka van sak dingmi hla te hi kan ka nu Lianlian nu nih a phuahmi hla te si le a aw hi Saya Hniang Ceu Ling nih a van bunhmi si le zun hla hi cu a sak hi phundang deuh te a van si tawn le rianrang in ka van cawnmi si tikah khin an lungtling te zong in khin ka van sa kho lo men lai na tein keimah nih cun bantukin ka pa a donghnak ni te ah caan ka hmuh ve tikah hin kai lawm tuk hringhran. Kei hi ka pa hi kum Kawlram ah kum nga hrawng thawngṭha bia chim in hla a sak piak i ai zul tawnmi kan si. Le ka pa nih hin a ka dawt tuk le ka US ka van phak i ka falai nu te ka neih ah hin ka pa nangmah nih min rak ka phuah piak ka ti le thla ka cam la le ka van phuah la ti le a van ka chawnh ṭhan le hniang hniang Pathian nih an dawt tuk le a rian na ṭuanmi kha an philh piak lo le cucaah cun Hannah biak len sung siseh tiin ka pa nih hin ka fanu te hi a min a van ka phuah piak mi te si. Pathian rian kan ṭuan ṭi lio te zong ah hin zeitluk in dah a ka dawt tiah cun voikhat hna cu Khrihfabu nih laksawng an tuahmi te khi kan phoh hna le kei ka laksawng hi a uak deuh tuk te hniang hniang ka fa kan cheu bang la aw ka ti le a laksawng te khi na nu le na pa va phur ve hna ka ti le a laksawng te khi a ka cheu ve. Le hika khua i hika ram i khua ka sak ve tikah hin mi van ṭha tuk ka sinak cu ka hringtu ka nu le ka pa le hika ka pa nih Pathian bia an rak ka ronhmi le thazaang an ka pekmi kha Lai lei bantukin i pumhkhawmh le crusade te pawl kha a um kho tuk ti lo tikah hin kha vialte an rak ka chimhmi le an rak ka kheihmi kha nihin ni tiang thazaang ah ka petu hi si timi te kha ka pa a donghnak ni te ah hin van chim lo tein ka um kho lo. Nihin cu e hoi ka chim lo par dawh te nih ai ruah hna bang na kan ṭil tak ai e sian lo bu ten par ṭhan rih ko tin char hmanh ning law cung Pathian bia khia let khawh si ti lo leicung ah hin party hla hmanh law van sui khuapi ah na par peng cang lai. Nai nga hlang tukmi van khuapi phan in nu har ka dawt le hringtu nu pa hawi kom dawt na he kut za ṭial ta in nuam len nan ser lai. Hi lei cung ah hin nang muithlam her ti hlah hmanhseh na aupi pengmi khamnak thawngṭha bia thlaici tlau ti lo ding in Pathian nih thluachuah ko seh. Nang tlei thawng nih dawtu thinlung vialte khuai hna tuarnak sapar bia zai in hram cio hna kom hawi rual he bia nuam phai kha na hun ngai lai mu. Damnak thawngṭha bia thlaici hi tlau ti lo ding in Pathian nih thluachuah ko seh. Semnak lungrawn khua le chum tual na hlam tawn kha pal ṭhan um ti lai lo fak hringhran e. Darkuai bang zu lamdang na pial ka theithiam rua lo. Hlen zum na thai sung lungkai chia kho lo. Ka hram peng ko lai nangmah nai daw lo. Na pa na dawt deuh kham khawh na si lo. Nai nga hlang tuk mi van khuapi phan in nu har ka dawt le hringtu nu pa hawi kom dawt na he nuat za ṭial ṭai in nuam len nan ser lai. Hi lei cungah hin nang muithlam her ti hlah hmanhseh, na aupi pengmi khamnak thawngṭha bia thlaici tlau ti lo ding in Pathian nih thluachuah ko seh. Na aupi pengmi khamnak thawngṭha bia thlaici tlau ti lo ding in Pathian nih thluachuah ko seh. Sile caan hmangtu vialte nan cungah kan i lawm. Kan caan hi boruak hoih khan van sersiam kan hauh cang caah aho paoh nih nan rak kan ngaihthiamnak lai Bawi Khrih min nawl kan duh hna. Hi tu hi chungkhar ca thlacamnak Salai Reverend Dr. Cung Lian Hup nih thla kan campiak lai. Cu a dih cun Khrihfabu kha CEBC Khrihfabu nih hla nan remh lai i thawngṭha chimnak kha ai peh colh lai. Thluachuah thangṭhatnak kha kan sa ti lai lo. Duat kha um ti lai lo. Pastor hlaremh le thlahnak pawl zong kha um ti lai lo i thlacam a dih in Khrihfabu hlaremhnak ai peh lai i thawngṭha chim kan peh colh te lai. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, nangmah nih na dawtmi Reverend Za Ṭhio nih a kan thihtak tikah a Khrihfabu le chungkhat chuah rualchan lawng si loin Laimi kan sung tiin kan ruah caah kan ngaih a chia khun. Tuchun ah maw Bawipa, a dawtu vialte nih a ruak kan hong thlah. Minung tampi kan hong hi nangmah dawtnak ṭhiamṭhiam a si. A ruak thlah khawhnak caan ṭha zong na kan pek i state kip in kan ra kho i a bik in tlangpi chungkhat hna an ra kho i hmunkhat te ah a ruak kan thlah khawhmi hi Bawipa kapkhat lei in cun kan dawtnak a langhnak a si caah kan i lawm. Nunlian pa hi nangmah nih na rak dawt, hmurka ṭha na pek, biachim thiamnak na rak pek, hlaphuah thiamnak na pek, hlasak thiamnak zong na pek i mi sinah lunglawmhnak biachim zong a thiam i capo saih zong a thiammi a si. Cunak hmanh in a ṭha bik tiah kan ruahmi cu na thawngṭha chimnak ah fakpi na hmanmi na salpa a si. A chimmi thawngṭha, nangmah thawngṭha a chimmi nih hin minung tampi kan lung a kan thlen, kan ruahnak a kan thlen i nangmah lei ah thazaang kan laknak a si. Maw Bawipa, cucaah Nunlian pa hi kum 78 na nuntermi chungah a caan hi a sawhsawh in a hmanmi a tlawm te i a tam deuh cu midang ca a hmanmi kan hmuh tikah kan i lawm. Hi bantuk nunnak ṭha hi a ngei khomi kan si cio nakhnga zong kan bawm law amah zohchunh in a nungmi kan si khawh nakhnga zong kan bawm ko. Khrihfabu caah member ṭha a si i Bawipa thawngṭha a ngaimi hna caah thawngṭha chim thiam a simi cung zongah kan i lawm. Kan Pa, kan Pathian, hi vialte na dawtmi cungah kan i lawm. A thih tikah kan ngaih a chia ko, sihmanhsehlaw a nunnak kan zoh ṭhan tikah kan i lawm. 78 na nuntermi cungah kan i lawm. Maw Bawipa, tuchun ah a thar in thlacam kan duh. A nupi le a fale pathum an tu le he US ah an um. An dihlak tein nangmah nih hnem hram ko hna. Kawlram ah a ummi Sally le Jenny te innchungkhar zong nangmah nih umpi hna. Damnak va pe hna law hi ngaihchiatnak pi hi ṭha tein an tuar khawh nakhnga hnemhnak nangmah nih va pe ko hna tiah kan in nawl. An mitthli va hnawt hram ko hna tiah kan in nawl. Bawipa, phungchimtu cauk chungah kan hmuh. Ngaihchiatnak nih na hmaichiatter hmanh sehlaw na lungthin a harter lai tiah kan hmuh bantukin tuchun ah kan ngaihchiatnak mitthli kan hong i hnawhnak hi kan lungthin harnak tu ah cang hram sehlaw hmailei ah innchungkhar zong nih hi thilritpi hi an tuar khawh i cuticun an pa nunnak tu zoh in midang a kan daw khotu le midang ca hnem khotu an si nakhnga tantakmi innchungkhar zong nangmah nih thluachuah hram ko hna tiin hi bia tling khawhnak lai kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Zungzal in kan i nuam lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih hin a salpa hmangin a kan dawt hringhran ti hi van langhter kan duh. Nihin ah a donghnak lei in sermi lei i thlahnak upat peknak ah kanmah Khrihfabu zong a kan hman tikah hin kan i lawm hringhran ko. Pathian thluachuah a si. A kan dawt hringhran. A salpa hmang zong in a kan dawt i kan i lawm. Cun ka u Nun Lian pa upatnak kan in pek. Cunglei ah a kan dongtu bak na si ko lai. Hika na um lio zongah siaherhnak nganpi he lamkip in na kan dawtnak na langhter i kan i lawm. Pumpak cio zong hi na kan dawt. Pumpak cio zong hi hika rami nih hin chim si law chun nitlak hmanh chim awk a um ko lai. Cutluk in cun Pathian nih kan dawt i kan i lawm. Nihin a ruak ni thengte zongah hin hika a salpa Reverend Dr. Ngun Awi zong a van ra kho i kan i lawm taktak. Hihi a no lio tein ai kawi chang bakmi an si i nihin zong caan na van pek khawh caah na derthawm pah ti kan thei ko nain kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Amen. Hallelujah. Fak deuh kan au lai. Hallelujah. Pathian min thangṭhat si ko seh. You are not a great man. Reverend Dr. Gordon Zathio, nangmah cu milian ngan na si lo. Sihmanhsehlaw, you serve the greatest God. Lian ngan bikmi Pathian rianṭuanmi na si. Cucaah cun keimah santlai lo bik pa, misual lakah misual bik he zong dawtnak a ngei i a ka daw bik, a ka ṭihzahtu Pathian nih a vanram nuam ah vancungmi hna puanrang ai in thongrel cawk lo nih an in don cang. Bawi Jesuh Khrih kehlei orhlei ah na ṭhu cang ti kha fiang tein kan hmuh caah kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. A donghnak bik kei na rianṭuan hawi, kei Pathian salpa, kum khat le thlariat ihkhun cungah ka ihnak in atu a voi khatnak ka hong tho kho ve i na ruak cungah hi biatawite chim khawhnak ka neih ve ca zong ah lian ngan bik Pathian min zong ka thangṭhat. Hika nan biakinn hi ngan tuk. 1500 ṭhutnak kan tuah nan ti i a khat dih. Minung 1500 ruak hum hi kan Lai tuanbia ah a um rih lo. Ka khuaruah bak a har. Cucaah cun kan dihlak te kan theih dingmi ahcun Reverend Dr. Gordon Zaṭhio hi mi sawsawh a si lo. Chin Billy Graham mi sawsawh a si lo. Chin Paul mi sawsawh a si lo. Chin Shakespeare mi sawsawh a si lo. Chin minthang bik evangelist a si. Cucu nihin ah minung 1500 nih a ruak kan humh i ṭhutnak hi biakinn vawleicung Chinmi nih kan ngeihmi biakinn ah a ngan bikmi si. Hi biakinn chungkhat i a ruak kan humh hi a va ropui em. Bawipa na len kan na sunparnak a si. Kan i lawm. Hi kan Bible caang khat te ka vun rel lai. Ka rel duhmi cu Luka a ngan 16 a hme 22. Misifak a hma kha a liahpiak tawn. Misifak pa cu a thi i vancungmi nih vancung ah puai tuahnak khan an zuanpi i Abraham pawng ah khan an ṭhutter. Mirum pa zong cu a thi ve. Mirum pa cu hell ah a tla i nganfak ngaingai in a um. Kan relmi biathiang Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Nihin ah hin Reverend Dr. Gordon Zaṭhio hi tlangpi mi si. Cucaah cun keimah pumpak in tlangpi mi he kan i pehtlaihnak hi ka van chim ta lai. Mi ni panga pahra hrawng te caan ka nei i ka neihmi chung ah khakha thawngṭha bia si loin Tlangpi hi khua minthang taktak cu a si. Zeicahtiah Laitlang ah minthang bikmi kan timi hna Reverend David, Dr. David Van Bik a chuahnak, a rianṭuannak minthang taktak. Cu Reverend Dr. David Van Bik cu kum 70 le kum ruk kum li vawlei ah a nung. Vawlei ah kum 70 le kum li a nun chungah hin kum 20 le kum nga chung hi kum kum 20 in a kan au nain hawikom ṭha bik ka ngeihmi si. Reverend Dr. David Van Bik Tlangpi khuami cu kum 20 chung Pathian rian kan ṭuannak ah ka hawi ṭha bik si. A hawi ṭha bik ka si ve. Mak taktak. Ka inn zongah a tlung, a inn zongah ka tlung. A nupi le fale he zong innchungkhar pakhat bak in kan um. Ka innchungkhar zongah a kan riak, a riak, a um a caam. A zarh in a caam. Hawikom ṭha bik kan si. Amah nakin a min thang deuhmi Reverend Dr. John Cuai Sang a um rih. Tlangpi thotho. Reverend Dr. John Cuai Sang he zong hin kan kum ai ṭhi rual deuh lo amah tlawmpal te upa deuh. Cu bu ah cun Cuai Sang i a hawi ṭha bik cu keimah ka si. Ka hawi ṭha bik cu Cuai Sang a si ve. Reverend Dr. John Cuai Sang cu. Kan i dawt ning, kan i tlaihchan ning. Thantlang ah a nupi le fale kha inn a hlan piak hna lan um. Thantlang hong tlawn he a nupi le fale inn a kal lo. Kan inn ah a ra. Kan inn ah kan tlung. Cu tluk cun kan i daw. A von dottu ah Reverend Dr. Johnny Tlangnawl. Johnny Tlangnawl cu atu Dr. Gordon, Reverend Dr. Gordon Zathio he thikhat an si. Kum 76 a nung. 76 a nun chungah hin tlangnawlnak in a dawtmi le a bochanmi minung hi vawlei ah an um lo. Keimah bak hi ka si. Keimah zong nih hin ka dawt bikmi le ka hawi ṭha bik cu Tlangpi khuami Tlangnawl, Reverend Dr. Tlangnawl a si. Cu Tlangnawl te u hi Robert Biak Cin atu California um. A ra ve ding khi si ko nain a nunnak nih a tlinh ti lo ra lo. Robert Biak Cin zong cu an u bik Tlangpi mi si. Tlangpi mi pa cu Laimi lak ah hin MA a awng hmasa bik pakhat a si. Laimi lakah Robert Biak Cin nih MA hong awn hmasa bik le ka ngakchiat lio te hin Robert Biak Cin Tlangpi pa cu MA a awng an ti. MA cu zeitluk in dah a thiam an ti le Robert Biak Cin nih cun thingkung pakhat khi a zoh ahcun a hna zeizat dah um ti a hngalh khawh an rak ti. Ko cu ṭhio kong hi ka minute voi tampi warning an rak ka pek hika hin an ka sawm lio zong ah hin minute 30 le ta si lai an ti. Gordon Zathio kong hi minute 10 ka chim lai ka ti. Bawipa thawngṭha hi minute 20 ka chim lai ka ti. Sinain warning an ka pek bu hika kan luh lai zong ah hin ka text message zong ah warning an ka pek. Innka kan luh lai zong ah minute 30 na caw lai lo an ka ti. A ṭha ko. Pathian a hman ahcun kan bia ka khat zong hi mual a nei ko tiah ka ruah i si. Le tlangpi mi Robert Biak Cin zong cu ka dawt ka dawt ve. Tlangpi ah hin 1975 ah Pathian rianṭuan zun thlan ka thok i sura cun Vanzang tlang ah hin Thantlang thong kha rak um rih. Le mah cu ahcun Reverend John, Dr. John Cuai Sang kha Pinpa Uiza a rak phi le tlangpi cun va um biakinn kan sa lai tlakrawh ṭhung phurh a hau a rak ka ti le tlangpi cu thlaruk ka rak um tlangpi pastor ka si hi. Atu ah tlangpi ah minthang mi Lian Kim te hna tu ah Kawdon Zaṭhio te hna Mang Cung Nung te hna nan um. Tlangpi cu nan fim tuk nan thiam tuk. Mah cu nan nungak dawh cemcem he khan tawh biakinn saknak ṭhung tlanglo khuataw vuitun he ka rak phurh bak kho tak ve le kha kha ka nunnak ah hin ka philh lo. Bible siang ka kai lio ah hin March thla hong chuah cun MIT nih an kan kan siang hram thingkung pi um le faiceu par a par. Bible siangngakchia pawl nih cun veranda in kan ṭhu le vau rawng le faiceu par hna nih an par de hoi lai mu a kan ti kan sak le Rengkun i kan rak um lio tu American kan rak um lio hna cun Laitlang ngai zong kan thei ti lo amah nak thil ṭha tam tuk. Cu tluk cun tlangpi he pehtlaih dawtnak ka nei. Thantlang ah pastor cu ka van ṭuan le kum 20 le kum nga deng ka van ṭuan hnu ahcun Dr. Gordon Za Ṭhio hi lo ngan siseh o ka ṭha atu chan holh cun vuan ji ṭuan ka church member a si a piang thar kum li ka church member a si chungah hin zei paoh member nih tuah awk a tuah lomi um lo a nupi hi amah he kan auh tawn ning hnem tawi hnem tawi ti hi a ngak lio hnem tawi hi hla sak le hla sak thiam le sorry ka ca ka ka warning ka pe pa o mi nih pakhat a duh cu mah kha khan hnem tawi hi hla sak ka auh peng kei cu pastor ka si ka hawi ṭha bik nupi cu si le hnem tawi hnem tawi kan ti hla sak paoh kan auh peng le cu hna nuva cu dawtmi si hna le mah cu lio ahcun Taya tu ci ka tha hi Ulian Mang a si hoi. Ulian Mang zong cu mino tlangval te miram tlang nga phai te khuami si. Gordon Zaṭhio cu Wunji pa cu. Cun taya tu ci le Wunji pa cu mino tete an si. Taya tu ci a phe ural tu rak si. Ung Yu Phe hi party unit au ka tha rak si. Ung Yu Phe nih cun thatlang meu ne cu Kawl pa nih cun rak kan uk le. Ka nau le pawl nih cun Ngimphe tlaihnak order cu an rak tuah le Phanwaram hi raltu lawng nih min thut ngam. A dang pawl kha bek apa tu tu lawng se lai ti lai cu raltu nih cun min thut bak le U Ngimphe cu tlaih ding. Ngimphe a tabe pawl party zu nih ka a tabe nan um kho men. Mah kha pawl nih khan Ngimphe cu an rak simh ve le zan tim ah Ngimphe cu a zam le Hakha Hakha an Rengkun ah a zam. Hakha party unit nih Hakha um ko na ne za ne ning te kan in pek la an ti zong a ngamh ti lo le a zam. Mah cu rong zong si hnga hngal lo Hakha rian cu van vei le a van i thleng i Gordon Za Ṭhio le Liambang cu UPC Khrihfabu ah kum li an ṭuan dih hnu ah an kal. Gordon Za Ṭhio hi kum li ka member a si ruang zong a si. Cun tlangpi fa si ruang zong a si tiah ka ruah. Kan i daw taktak phone ka chawnh zungzal. Atu zong hi a nupi Hnemtawi zong hi hal ahcun Hnemtawi hi amah le ka timi cu Gordon Za Ṭhio timi cu Hnemtawi ti ka auh ah hin ka u awi kan nu hi nun lian nu ti lo Hnemtawi na timi hi kan uar e hei ka ti. Hawi tak ah cun ma cu mana lung an nei hnga le i vuak hna kan hau men hnga ka ti. Le kha kha kai chim duhmi cu cutiang cun kan i daw i atu hi a ngandamnak nih a tlinh lo tikah hika ah hin a thi le vawlei cung Laimi kan biakinn ngan bik ah a ruak nan suanmi zong hi mak taktak Pathian khuakhan si. Pathian minung na hei aw misual bik misantlai lo bik. You are not great man, but you serve the greatest God. A lianngan tukmi Pathian rian na ṭuan. Cu na ṭuanmi Bawipa nih a liannganter le ni ah hin minung 1500 nih na ruak kan in homi kan in ṭahmi ah nai cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le kan i chawn peng la tu an nu nih hin chawnh khawh ti lo a si hnu dah lo ahcun a thih lai tiang ti awk cu kan i chawn ve le ka u awi ti le a ka dawt taktak. Tlangpi hi aw nan min thang rem. Pathian lei zong ahcun nan min thang. Vawlei lei zong ah hin Tlatlang meu ne khong si a duin zim hu. U chum meu ne khong si a duin zim hu van tuan le. A zung kai hmasa bik ni ah khan Thantlang kha Thantlang meu paw kha a lu le to la na siau dih. Zanlei sang ahcun ka inn ah a ra i pastor pa a ka ti hawi ka ti. Thantlang myo pawi first line Thantlang myo pawi first line inn ummi vialte cu tlangpi inn viar hi si ko hi ka ti. Thantlang myo pawi first line inn vialte hi ke lei or lei a lu bik in a taw bik tiang tlangpi lawng te inn neitu an si a ka ti. Ah Saci ani kha kong si dun zi mu a si hlan ah khan saci se le saci khan kan au ca saci ka ti. Hakha va kal law Hakha a let ngannak bik cu Pidawta sang si. Mah cu Pidawta sang i kehlei orlei cu idang lei tu cu tlangpin si dih khi na hmu maw ka ti. Falam ah va kal rih law Falam ah a larnak bik cu Pekthang inn kehlei orlei vialte khi si le tlangpi cu hei khi aw ka ti. Kalimi wa va kal rih law First lai i ummi inn ṭha lo ṭha ne cu tlangpi in si hoi ka ti. Aho men si a ka ti. U Ngun Tlung te hna si. Le cucu tlangpi nan dirhmun kha mah cucu si. I nihin ah hin kan bia zong kha a van sau ahcun tucu tuchun cu sermon a si lo i vawlei bia deuh an si le Gordon Dr. Gordon, Reverend Dr. Gordon Za Ṭhio hi minthang taktak si. Santlai lo te si, ngakṭah fa si, sai lo ni nih ca rel lio zong kan mithi tla ve. Keimah zong santlai lo fa ka si, ngakṭah fa ka si, kan i khat. Santlai lo fa, ngakṭah fa kan si ruangah kan i daw. Atu a minthang bik si. Laimi nih kan ngeihmi biakinn ṭha bik ah a ruak an suan. Vawleicung minthang bik communist nih an uar bikmi cu Lenin a si. Lenin cu Russia ram mi Leningrad khuangan bik ah a ruak an suan le tu zong ah Lenin a ruak cu va zoh khawh a si a um ko. Laimi lakah Tidim le kam an uar bikmi cu Cin Do Kham a si. Chin Dokham ti cu ka duh lo a ti le a min ai thleng le Chin Dokham ti a thleng. Chin Dokham cu Laimi Hakha holhmi nih TV kan ngeih hmasa bik ah Dallas ah kan sawm i a ra i Mirang holh in phung a kan chimh. Dr. Sidu Kam nih a leh. Minthang taktak a si ve. Laimi nih ka Oral Roberts University PhD a ong. Anmah ti din mi nih Zomi an ti. Amah nih cu tu hi Oklahoma ah a thi le 2013 October ni 33 ah khan a thi. Ni 19 ah khan a ruak an vui. Amah cu phung a chimnak ah Washington DC a kal lio a hotel ah aa kholhnak ah hotel khaan chungah a thi. Nan philh maw? Mah kha Chin Dokham timi Dr. Chin Dokham kha a ruak hum ah ka kal ve. London in Zomi Baptist Convention lio zong ah ENM director rak ṭuanmi Dr. Kin Khan Khual kha keimah bantuk nihin i Reverend Dr. Gordon Zaṭhio a luak cungah phungchim in ka fial bantukin Dr. Reverend Kin Khan Khual kha phungchim ah London in ra. A chimmi lak i ka duh bikmi cu atu chan ah hin mi vialte nih hin email hi nan uar tuk, Facebook hi nan uar tuk, Jesuh Khrih hi uar u a ti. Kei cu Facebook ka nei lo, ka Facebook mi cu Bible ca hi a si a ti. Dr. Gordon Zaṭhio zong hi cucu si ve. Le cucaah cun Oklahoma ah cun Tidim holh holh mi paoh an hi a ruak an vui hnu cun an karh chin lengmang le atu hi naite ah khan civui an tuah le minung thong 20 an si. Indianapolis ah Hakha holh lomi, Lai holh paoh holhmi, Tidim holh, Kawl holh, Lusei holh kan i pe ding ah 34,000 nan um. Oklahoma ah cun Tidim holh i holhmi lawngte an um le thong 20 kan um an ti anmah le an declare. Amin hmanh ah khan cun Oklahoma ti a si ti lai lo i Zoklahoma ti si cang lai ti. Chin Indiana Zoklahoma ti bia kan dir. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ka bia ka donghter lai. Ka donghnak bik ah ka van chim duhmi cu tuzaan i Bible ka relmi Luke a ngan 16 a hme 22 ahcun mirum pa Pathian thei lo pa Pathian hngal lo pa a thih ni ahcun hell ah a tla le chunzan in a ṭap. Tu zong hi ṭap chuah ko lai. Bible chai mi cu hmun mi si lo kei cu Dr. Kin Khal Khual bantuk cun ka Facebook cu Bible ca ka cu ka ti ko lo nain ka zoom ve le cucaah cu kha mirum pa kha atu zong kha ṭap cuahmah ko a ai thong ka theih ko. Sihmanhsehlaw ngakṭah pa santlai lo pa tarawk sa pa bawipa khamnak a comi pa cu a thi i vancungmi nih puanrang ai in atu nun lian pa kong kan chim lio ah siseh law Louisiana i a cah zan ah khan vancungmi thong rel cawk lo nih hika thongkhat le zanga nak tam nih puanrang an ai dih i amah zong cu puanrang an aiter cang i Reverend Dr. Gordon Zaṭhio cu puanrang an aiter i vancungmi nih an don cang i Abraham pawng ah an ṭhutter. Hallelujah! Hika hla kan sak dingmi ah hin Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sau si. A ceu a ṭha vancung khua ah kannih umnak a rem. Cu ahcun Dr. Gordon Zaṭhio cu a kal. Hika hin hmai ah chiah cia laksawng ṭha kha a rauh hlan ah kan hmuh lai. Lungvar innkhar an hon tikah van inn chungah kan ṭhu lai. Kan dihlak te cu van inn ṭhut ding ahcun lam a kan hruaitu Reverend Dr. Gordon Zaṭhio kan i lawm. An zultu kan si lai. Kan dihlak te nih kan in zulh lai. Vanram nuam ah nupi le fale zong hi kei cu ka van donghternak ah hin ka zong ah hin mirang ti ning zong hi kan i cawn pah a hau. Mirang hi kan piangthar kan ti ko zong ah an fim deuh. Piangthar cio cio zong an fim deuh. Pakhat pa cun ngaknu dawh deuh mi khi cu a ek zong a rang lai ka ti. A ka duh na ti lawmmam tuk ka hei ti le kha kha hika hin vai cu hika hin funeral service nin ti funeral service ti hi amin hrim hi chia death timi zong thihnak timi zong hi amin hrim hi chia nizan ah khan vanlawng ah mirang nu he kan ṭhu ṭi le ka saṭal pah cah hi ma si amah nih a ka chawnh cu how are you ka ti how are you ka ti how are you madam ka ti ve madam ka van tiang ai lawm khun le smiling face in ka zoh ka i fiang lo lo seh ka ti le ka chawnh le ah nan pa te um lo maw ka van ti le my husband is already gone na ka ti Kha an nih cu mira cu my husband is dead ka ti lo cu my husband is gone a ti cu. Cucaah cun ka funeral service timi zong kha rawng. Life celebration of Reverend Dr. Gordon Zathio. Ni na khan funeral si lo pi a thi ding mi vui si lo pi. Ni ni kan i ton hi va nun lian pa rok Dr. Redo Gordon Zathio thangthat le upat le hlor le ropui chin in Pathian tang chung i a kal tluk in ropui tak in kan ti ding mi kha si. Kha kha si caah khan life celebration of Reverend Dr. Gordon Zathio. A nunnak kan thangthat, a nunnak upat kan pe. Amah lawng te vawlei a si caah time respect te hna he kan i nunpi ding a si. Vawlei a si caah aa dawh le dawh lo te hna kan thleidan ding a si. Cun nihin ni ah hin ahodah bia tam deuh a chim awk si, ahodah tlawm deuh a chim si awk ti zong hi kan theihthiam a hau. Lekha pawl vialte kha life celebration timi in kan thlen lai. Thihnak timi cu hika hin kan pupa he atu chan Khrihfa nih kan pupa kan tluk hna lo caah kan pupa nih hika hin keimah si lo ngun awi a thi ti khi zeitin kan chim van chim hnik u ngun awi cu mual a liam a thi ti cu a mal ra tuk a thi ti mi cu fih zong a nung dead ti mi cu a nung sihmanhsehlaw he is gone a kal cang hmun ṭha deuh mi a kal hmun nuam deuh mi a kal a nuam tuk cang nomnak in a khat mi ram ah um Jesuh kan hmu tikah Bawipa kan hmuh tikah lawmhnak in kan khat lai. Atu a donghnak bik hla kan sa lai lan ti le hla sak zong cu sak lo in a um lai dok lo in si lai. Kan chim duhmi cu hmai ṭha Pathian kan hmuh tikah cu Pathian nih cun a kan don lai. Puan rang an kan aih lai. A donghnak bik te ka van dongtermi cu suimilam ka zoh pah ve le mi nih pakhat a pel dingmi cu ka duh ve lo i vei cu naite ah khan atu hi kum khat le thlariat ihkhun cungin ka tho i ka hong surgery in ka tuah lio hin a thi dingmi ka si cang sihmanhsehlaw Bawipa thlarau nih a rem lo a ti kan nunnak a pe i kan hung hallelujah Bawipa min thangṭhat ko seh keimah he kan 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 member nu nungak nu an hlai ti le kan an kan hlai ti le amin ah Biak Tin Hnem ti si anu min cu Christmas Zing Dong Biak Tin Hnem nih cun an kan hlai ti le amah zong kha a thi dik bak khi si mah cu cu a kan hlai zan zong ai khat a thi a thih deng zan le ka thih deng zan zong cai khat le kan van dam hnu amah nih a ka chimhmi cu ka pa awi an ka hlai ah khan ka thi le vanram ah kan kai le van puan vancung mi thong rel cawk lo nih puan rang an in kan ai le nangmah zong dara ve le puan rang cun in ai ve le kan pu kan pa fa vancung mi nih cun Jesuh kan mu tikah teinak hla fakpi kan sa lai ti hla he kan sa le kan lam le keimah zong nangmah zong vancung mi he kan lam a ka ti hallelujah ka lam taktak ko lai ka ti ko kei cu ai kai oh hallelujah huo mi pawl ha le ka zang ne fak pah le kei cu ka zang tu ne fak baka kha si le te kei cu hallelujah ti kan sa la le puan rang kan ai la le nun lian pa cu nun lian nun hep doi nun lian ka fa ngun ngun nan dihlak na pa cu puan rak dot ai so i lawm u lawmnak ni si cancer in ka zaw le ka thi le lai ka ti le kum khat cu kum cu mi nih cun ai na vanchiat kum an ka ti. Kei cu ka vanchiat kum ka ti lo. Ka dam caah cancer ka tei kum ka ti. Victorious years ka ti. La cha cu nui le pa cu vanrang tang minung rel cawk lo nak tam nih puanrang ai in an don i an lampi cu cang. Cheiro cheiro an ti cang. Indianapolis ah zei ruang ah dah um na duh bik ka ti le ah leng khop a thiam mi lawng te he an um le kan i leng khop rim nih hin a ka nuamhter la cu lo cu Indiana cu Police cu um lo awk a ṭha lo a ka ti. Ah vancung kan i khomh ding nuam deuh ko la cu Indiana khomhnak cun ka ti le zong cu si ve ko a ka ti. Le cu caah cun puan rang ai in an don cang. Nan ni i kara mi ve ngaihchiat um ti hlah. Pathian fa Jesuh Khrih a thlahmi nih thlan in lunglawmhnak tu he an ṭin bantukin lunglawmhnak tu he a lawimi si awkah nan dihlak te kan sawm hna kan palhmi kan tlinlonak kan chambaunak kan dihlak i ngaithiam hna si ti buin ka donghter. Kan chim khawhmi cu Bawipa kan Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Thlarau mi fa nih hin an chimmi cu minung nih khua kan khan tawn donghnak paoh cu Bawipa khuakhan ning le Bawipa ti ning si tiah an ti tawn bantukin tuchun zong he phunphun in khua kan khan lai kan rel nain Bawipa nih kan ca ṭha bik in kan timhpiak ning si ko lai tiah kan zum i caan karlak te thlang nawn mi zong le kan ruat thiam lo. Tu zong he caan tlawmpal van siamremh kan duh ṭhan. Si hmanh ah ka hmun ah Lian Lian nu zong nih hin a sia a her tuk i pastor te hlaremh kan tuah ta lai. Kan dihlak in rak rau law pastor le Pathian rian ṭuantu vialte a ṭuan cuahmah liomi zong Pathian rian ṭuantu vialte hna nan dihlak kan in sawm hna. Bulletin i ummi te kha kan remh lai. Rak dir chung u law hla kan remh dih tikah nan ṭum lai lo. Hika hmun ah Rev. Dr. Thla Or thluachuah peknak le thlahnak in amah nih caan a hman lai i cu vial cun kan program kan dihter te lai i cucaah cun vai ah kan lu kan chuah ning te kha ka chim ta lai. Ka lu chuah ning kha ka chim ta lai. Ka hmun ah kan dih tikah zaangfahnak tein hika zawn hi a ruak zoh caan kan nei ti lai lo. Ruah zia tu thiam si law thlan tu ah zoh caan kan tuah ṭhan te lai mu. Cucaah hi a dih le cangka cun pangpar putu le ruak putu kha rak ra colh u law hika lei kap ah hin a ruak kan chuahpi colh lai i cukhawh cun chungkhar le pastor te ai tlummi kha motor kan kai lai i a dang paoh cu ke in ka lei ah nan rak kal te lai i ke in kal khawh si vai ah ai neih te cuka hmun ah cun ruak thlahnak program kan nei lai. Cu dih hnu ah kan rak kir ṭhan lai ka hin khuami le rualchan vialte nih ti le rawl ei a kan sawm bantuk tein kan rak ei dih lai. Cun a ruang tampi ruangah thlan ah a ra manh lomi a tlung chom ding ti bantuk nan um sual zong si le hi program a dih hin a ra kho lomi si ka hin rawl ready la rawl rak ei cio law ei khawh hnu tu a rak tlung te u law ti te kha chungkhur khar nih a kan sawmmi le khuami nih a kan sawmmi si. Tuchun ni a rami vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm i nan dihlak Bawipa nih thlaw an chuah hna seh law ngaihchiatnak a tuarmi chungkhur khar vialte zong Bawipa nih hnem ko hna seh ti kha kan dihlak kan thlacamnak si. Amah. Gordon Za Ṭhio, na miphun nih siang lo kan in thlah. Na ṭuan hawi pastor vialte nih fa na kan piak. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neinak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu 78 chung hi vawlei cungah Bawipa thluachuahmi le lauhawl hmangmi lakah khamnak thawngṭha a chim kho bikmi le lauhawl hmangmi hna nih kan bochan bikmi Reverend Za Ṭhio tantakmi chungkhar le a rami vialte kan nunnak ah tuzungzal tiang hmun cam hram ko seh. Sile. Ka si le zaangfahnak tein pin lei tu ah ruak zoh caan kan tuah lai i van khup colh ko hna seh law kan kal colh lai mu. Kan caan khan ni chuak ding a si cang caah khan vai ah thlan ah nan zoh te lai aw. Zei kan ti hnga? Hmun rak kal chung u law pangpar kha rak pum colh ko. Jimmy van bawm colh ko u law kan in hnawh pa ca si mu. Pin lei tuah nan zoh te lai mu. Chungkhar le chungkhar pawl kha motor kan in chiah piak hna. Kan pastor te motor kan in chiah piak hna. A dang paoh hin nan ke in kal khawh si. Ruahpi a han ko caah ke kal a ol deuh lai. A ra kho lomi paoh cu ka te hin chuncaw rak ei ta te u law tiah khuami nih kan sawmmi te zong kha thawng kan in thanh kan in duh hna. Cungṭhu bawi le milian rual nih duhtawk in hnek hna maw? Tuar thiam a har, sal si ṭung lo, sal bang ṭuan le nun hi. Hram len tawn hna, val ṭha rual cu hriam kip put in rian hrang an ṭuan zawn. Rung hngak leng nu le semcawi hna zong nih hlam ve tawn hna la zan mang tiang mitthli he. Thil um lai lo kan chan chungah roling seh kan tuan bia. Sangar nan ti palik mi ṭha.